Good morning dosto, aro aise de aro notun video loina, aro sob ke moi la notun video de swagat kuri ase. Sathi khan, aji aro ami khan second day de ami khan yate punchise, spot te, bypass laga tate landslide hua la jaga te upor para mati ahi ase, tate para ahi ase, aro thik jaga te punchina ami khan second day etu tate kam kinika choli ase, aro ketia etu rasta tu khulibo paribo, ketia gari khan jabole paribo, kile mane gari khan tu piche te bishi lamba hoi jai ase, aro ephale bi bishi lamba hoi jai ase, Kohima para aha khan, Dimapur para aha khan bi. Etu karne driver khan bishi dukh pai ase etu jaga te, etu khan sob driver khan ase, aro mati bi kali thik thak duma dum phelai se. Kali ami khan first din te sa toh hoile bishi thakise, etia toh olop komti hoise. Yate ekta kotha bhal hua toh hoile etu mati toh direct yate nala te phelai dia ase. Etu karne olop joldi hobo nishina bi ase, hoile bi bishi mati thaki ase de yate toh. Ekdum kiman sapha kuribo aro upor para ahi ase. Etu karne sa toh hoile joldi hobo nishina ase. Hoile bi upor te toh ami khan jaina sabole para nai. Hoile bi upor para toh bishi etia bi gila mati khan bishi ahi ase. Etia bi aste aste hili hili na ahi ase. Camera te capture kuribo paribo na najane. Ami khan toh jaga te punchise. Aro apni khan ke second day update anise. Moi la viewers khan bi update rukhi thakibo. Second day kinika hobo, rasta khulise na nai. Etia khulia nai, aji bitor te toh nahobo. Aro 2 din 3 din nishina lagibo nishina ase. Sa toh etia bi kali kinika ase, enika he thaki ase. Hoile bi sapha kuri toh kurise tai khan, hoile bi kiman sapha kuribo aro ahi ase. Kali kinika dikhaise enika he ase. Kam tu government side para bi duma dum kuri ase, kiman pare, te hoile bi mati tu upor para bishi ahi ase de. Etu Dimapur para ahia gari khan, etu khan tu line kuri ase. बिहारी ड्राइवर होने से तुम मारा है, इसको बोला है, नया गाड़ी चाहिए। चलो, अब तक अब भाई जो करो, धीरे धीरे करो, तो 50 में लगा। To sathi khan, aji nimite etu he ase. Aro ami khan bi part by part aro update ani thakibo, rasta khulia khan bi ami khan update ani thakibo. Etu karne apni khan sai thakibi video tu, aro update tu loi thakibi. Ketia khulibo, kinika ase, ami khan morning sam enika update loi thakibo. Rasta khan khulise na nai, kinika kam choli ase government side para, etu khan apni khan ke dikhai thakibo. Aro Dimapur up down kuria manu khan hoile bi saman ania khan nimite etu rasta tu bishi diktar hoi ase. Etu karne etu update tu morning sam ami khan loina ahi thakibo de, enika dikhai thakibo. To sathi khan, log pabo aro next video te. Aro morom para subscribe, YouTube te sa khan toh subscribe kuribi, Facebook te sa khan toh follow kuribi, like kuribi, share kuribi, comment bi kuri dibi, aro bhal bhal update ani thakibo paribo nimite. To aji nimite imane ase, aro log pabo next video te. Bye bye. Yate JCB khan tate Poclain ekta chari kena aise, aro yate JCB duita, tinta, charta, pasta ena kam kuri ase. Aro gari khan enika jam lagi ase. Etu gari khan kali para thaki ase. Pura jam hoi jaise.